Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam bin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasaratan bi'indillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna wa la tajhar bi salatika wa la tukhafid biha wabtaghi baina dhalika sabila. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati ngarsanipun Simbah Kiai Haji Sujari, ngarsanipun Romo Kiai Salim, ngarsanipun Romo Kiai Hamid, ngarsanipun Simbah Haji Sudianto lan sedaya para imam masjid, imam mushola wonten ing Taman Sari ingkang tansah kula hormati pemerintah desa Kuta, ngarsanipun Bapak Termo, ngarsanipun Pak Kadus Supriyono, ngarsanipun Pak RT Sarno. Leres sing duwe wilayah ya disebut. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia minulya sedaya para santri, santriwan, santriwati, wali santri, mafia sholawat dimanapun berada, syakharmania yang saya cintai, yang saya banggakan. Semangat mas, pemuda-pemudi surga, Allahumma. Pecinta sholawat dimanapun kita berada, panjenengan berada, alhamdulillah. Warga masyarakat Kuta Belik wonten khususipun dusun Dukuh Pete, dusun Taman Sari, para rawuh jamaah ingkang hadir maupun lewat streaming seluruhnya yang saya cintai dan yang saya banggakan, umat-umat baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala tansah paring pangalembono tahmid sesarengan bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan yaumil qiyamah kelak, amin Allahumma ya rabbal. Kula nate ditangleti mas nyong arep takon iya kenang apa sih muludan rutin, rajaban rutin, bahkan dina-dina zikir, dina-dina ngaji, dina-dina sholat, sedina pitulah, sedina sewengi pitulah rakaat sing wajibe. Solawatan kon bendetik, syukur-syukur bendetik minimal ya minimal kulun jenengan wong nyatani sholat ono solawate. Kenang apa kon rutin? Jawabannya gampang, ilmune ilmu Jawa, witing tresno jalaran saka kulino.
Karena lesan kita bisa tembus maring ati butuh yang namanya paksaan. Santri bisa ne apal alfiah mergane gelem ora gelem dipaksa, bisa ne melek wengi gelem ora gelem dipaksa. Kita bisa ne terbiasa nek kudu dipaksa, bisa ne tumbuh cinta bis terbiasa akan cinta dengan sendirinya. Dan ikhlas pun begitu. Dadi nek ana wong awe aja ditakoni ke kowe ikhlas apa ora aja, karena ikhlas akan tumbuh dengan sendirinya, cinta akan tukul dengan sendirinya. Sing penting kula jenengan lakoni terus. Dipaksa lesan kita butuh dipaksa pada wong zikir, tipene wong zikir ana loro. Satu, ketika wong niku lesan ngucap apa baik atine cemantel, dan niki kula jenengan mandan kabotan. Lesan ngucap apa baik, lesan bisa jadi nembang, lesan bisa jadi mocopatan, lesan bisa jadi omong-omong karo tangga, tapi atine tembus langsung karo Allah. Niki derajate waline Allah. Satu kali dikir wong niki ngungkuli dikire wong 4.000. Lah kula jenengan derajate nomor 2, bisa nih dikir tembus maring ati nek lesane kudu dipaksa. Ati bisa dadi nek lesane dipaksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha il. Karo kiai ini subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, dipaksa lesane lama-lama akan tumbuh teng ati. Wong nyatane witing tresno jalaran saka kulino. Niku dengan Allah, dengan Kanjeng Nabi. Nek karo wong wadon beda Mas. Witing tresno jalaran saka atusan limo. Ada uang abang saya, nggak ada uang cemplung 6 lumbang. Ya, bedane Kanjeng Nabi karo wong wadon. Lah niki nuwun sewu, ada cerita seorang kiai. Kiai niki diberi hewan peliharaan. Dadi nek anak kiai kok ngingu-ngingu hewan peliharaan, jenengan aja kaget. Wong ada beberapa hewan yang menjadi kecintaan kesukaan ulama, bahkan Kanjeng Nabi. Nomor 1 kucing. Kucing adalah hewan kecintaan Kanjeng Nabi. Dadi nek bapak ibu putrane ngingu kucing monggo, tapi nek nyong cara nyong mending ngingu macan. Apa maning macan ternak mamah cantik nganter anak. Iya. Wong nyatane sik grup WA ya Allah, ibu-ibu jenenge ibu-ibu zaman siki jenenge Wati, Jemwati, Rawati 6. Tapi nyatane nang HP ana grup WA tulisannya macan ternak, grupnya jenenge grup macan ternak mamah cantik nganter anak. Bahasanya wong wong desa tapi bahasanya bahasa kota. Guys, besok kita healing ya guys. Aduh, jenenge Bewati Jembati ini mati nang HP ngene guys. Sallu ala Muhammad. Siji kucing. Karena Kanjeng Nabi cinta dengan kucing, bahkan ada ulama besar dijuluki bapaknya kucing. Siapa? Abu Hurairah. Itu artinya bapaknya kucing. Nomor 2, nek ono kiai kok seneng hewan aja kaget. Nomor 2 apa kesenangan kiai? Bu, manuk. Dadi nek anak kiai duwe manuk, dia pikirannya healing mesti. Dadi nek anak kiai gawe manuk lah, duwe manuk. Tapi orang kabeh. Di antara kecintaan ulama, kecintaan kiai adalah manuk perkutut. Tapi kan ana dasare, Mas, kenapa kiai ngengu perkutut, seneng perkutut? Ana dasare. Hewan pertama kali ketika Nabi Adam mudhun nang alam dunya, hewan pertama kali sing iman pertama kali karo Nabi Adam, manusia pertama di muka bumi adalah burung perkutut. Tapi oleh santri niki kiai ini ora diparingi kucing, ora diparingi oyen, ora diparingi perkutut, ora, tapi diparingi manuk beo. Manuk beo bisa ngapa baik tergantung karo sing duwe. Nek sing duwe senengi tahlilan, sing duwe senengane yasinan, ora adoh sing manuk beo ora ketang sepira ayate apal karo kebiasaan sing duwe. Sing duwe senengane dangdutan, beo seneng dangdutan.
Sing duwe senengane solawatan ora atau beo ya seneng solawatan karena beo menirukan apa yang menjadi kebiasaan yang punya beo. Dilalah sing ngingu kiai manuk beo dadi terbiasa tahlilan. Wong bendina kene tahlilan beo nirokna ono beo kok seneng tahlilan ana beo kok bisa tahlilan kiai ne la ilaha illallah la ilaha illallah beo nirokna la ilaha illallah. Kini fase, beliau ya bisa fase banget. Kini fase, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Beliau ni rokna, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kiai ini bunga, kiai ini bombong, alhamdulillah. Ingat saya manuk be seneng tahlilan. Lama manuk be ngucap la ilaha illallah, kabeh pada seneng pada bunga wong manuk be seneng tahlilan. Ternyata anak kucing gede liwat ngelewati kue manuk. Ketika ngelewati manuk nang kucing gede manuke ditubruk mati manuke. Tapi ketika manuke mati terakhir yang dikatakan manuk beo adalah keok keok keok. Kiai nek krungono manuk jerit manuk gembor-gembor keok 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 anu apa diparani jebule cempuleke manuk beo ditubruk kucing kucinge nubruk manuk beo ne sekarat manuk beo mati kalimat terakhir keok keok keok. Kiai ini langsung marani manuk beo sing mati dicekel manuk beo digawa kamar Mbah Kiai nangis wong nyatane manuk beo kesayangane mati. Telung dina kiai ini nangisi manuk wong manuke mati. Nganti bunyai niku bingung pripun bah wong manuk mati be ditangisi. Akhirnya bunyai matur karo santrine sing maringi manuk, nak kae kiai mu dineng-nengi didem-demi atine. Lah pripun bunyai? Lho kae kiai mu wingi rak kowe maringi manuk beo karo kiai nggih. Kae manuke ditubruk kucing manuke mati Mbah Yai nangis. Oh nggih. Berangkat. Assalamualaikum Mbah Yai. Waalaikumsalam. Kula mireng kabar tirose niki manuk beo ditubruk kucing manuke mati. Leres Kiai bener. Mbah Yai nelangsa yo nelangsa. Mbah Yai nangis yo bersedih. Lah ngopo nak? Ngaten mawon Kiai, kula niki mengke wangsul malih teng Kalimantan. Perkara manuk urusan kula. Mangke kula padosaken saya carikan manuk sing luwih larang regane, sing paling pinter ngungkuli manuk tersebut. Ampun bingung Kiai, ampun telangsa Kiai, pun niku manuk urusane kula. Mangke saya pulang ke Kalimantan, saya carikan burung yang paling hebat, beo yang paling pinter, sing paling bagus, sing paling pokoknya kualitasnya premium. Napa jawaban Kiai ini? Nah, nggih Kiai. Aku nangisi manuk siji udu perkara aku kelangan manuk. Nggih Kiai. Sing jenenge manuk siji wong urip bakal mati. Nggih. Nomor loro, aku nangisi manuk kuwi dudu perkara aku kelangan kehilangan manuk ora. Terus pripun Kiai? Nak, bisane aku nangis kuwe mau ngerti manuke mat. Wong duwe iki manukku. Ngerti manuke aku, ya kan dadi singkatane manukku. Manuke aku ya dadi manukku, manuke kamu ya manukmu. Nalikane manuke aku kuwi si beo mati, aku ngerti manuke mati, aku nangis dudu perkara nangisi patine beo ora. Tapi aku nangisi manuk kuwi jalarane aku kelingan tur aku dadi melangsak. Napa Kiai? Lho. Manuk beo selama ikut dengan Kiai rak senenge tahlilan. Bombong ono manuk be seneng tahlilan. Aku bunga wong ing ngatasé manuk kok seneng tahlilan. Aku cinta, aku bombong, aku seneng, aku bunga. Nggih Kiai. Tapi ngerteno nak bendina beo tahlilan, ben wengi beone tahlilan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aku bunga ana manuk kok seneng tahlilan, tapi akhir uripe beo kok ngucape keok keok keok.
Barang ditubruk kucing mati manuke monine keok-keok. Maksudnya pripun ge? Kowe urung mudeng dereng lu. Aku kuatir nak mbok besok aku nang alam dunya biasane tahlilan. Lesan kebiasaan tahlilan ngucap afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bendina aku karo santri tahlilan, bendina aku kulina la ilaha illallah, tapi aku kuatir nak weruh ana manuk tubruk kucing aku dadi kelingan, aku wedi, aku kuatir mbok kaya derajate manuk, mbok kaya manuk mau bendina tahlilan barang tubruk kucing keok-keok, aku kelingan, aku kebiasaan nang alam dunya rak senengane tahlilan, senengane sholawatan, senengane la ilaha illallah nyebut karo Allah, tapi aku wedi mbok nganti besok akhir hayatku mbok nganti kaya sifate manuk, bukannya ditubruk kucing monine la ilallah tetap la ilallah malah monine keok-keok. Aku kuatir mbok ngesuk patiku dicemut karo Israel, bukan ngucape la ilaha illallah malah monine nyuruh keok-keok lah. Sing jelas mbok seliyane Gusti Allah. Lah terus bisane niku keok-keok mergane napa Kiai? Bisane mung keok-keok nak, mergane kue manuk beok le dikir mung gutul niki tok ora gutul ati. Kenapa kiane perintah dipaksa ayu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumuse witing tresno jalaran saka kulina engko ora krasa bakal tembus ning jero ati. Ajarane wali songo warna-warna, zikir tahlil kirim donga lakonana, maca Quran lan selawat kulinakna, ziarah kubur aja nganti dilalekna. Ana carane dakwah kelawan budaya, umpamane kaya Sunan pituture mlebu ati orang krasa tuntunan agama bisa diamalno. Deling-eling ajarane wau, kemudian ana carane dakwah kelawan budaya, umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalna. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin addada ma bi'ilmillahi salatan daimatan lidawami. Wis kabukten rikala zaman semono akeh orang menungso nyembah brahala, banjur sadar laku musyrik ditinggalno, padha nderek ajarane wali songo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki syubanul yaum ridzalul ghad. Anak-anak hari ini, pemuda-pemudi hari ini adalah pemimpin masa depan. Saya yakin 15 tahun 20 tahun mengarep sing dadi Bupati Pemalang insya Allah
anak-anak dari Kuta sing dadi menteri ki calone menteri agama ya. Sing kubuluke diunggahna ya. Nek sing mburi ki menteri ekonomi wong pecine miring sih. Iya. Allahumma inilah pemimpin calon-calon pemimpin kita. Inilah calon pemimpin kita. Mulane ibu 3 perkara kepada anak. 1, doakan kebaikan, ndonga. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir illa kecuali doa. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian insyaallah aku bakal ngabulaken dawuhe Gusti Allah. Bahkan wong nek ora tau ndonga cap sombong. Ndonga bar magrib. Kan kadang-kadang kita seperti weling nalikane wayah magrib sande kalah ya Bu ya. Nah, srengenge warnane abang, langite warnane abang, kenanga bakon tutup lawang, tutup jendela, anapa-anapa tutup kabeh. Siji kula matur, wayah-wayah ngarepi magrib wayah landhep banget sing jenenge jim setan keliaran, termasuk santet-santet anapa, kiriman-kiriman barang-barang sing gaib niku pada gampang teka. Dadi nalikane wayah magrib aja pada berkeliaran ke selong, ke sambet, mergane pada orang ngerti dolan, orang ngerti wayah wektu. Magrib terutama magrib niku. Mulane ketika wayah magrib Mbah Kakung Mbah Buyut ngendika tutup lawange, tutup jendelane. Mergane ada salah satu jin yang menggoda bayi dan suami istri namanya Ummu Sibyan. Ummu Sibyan niku mlebu ngomah lewat sela-sela ning garu. Bawang sing ora ditutup, jendela sing plong-plongan ora ditutup, wayah-wayah magrib ora tutup lawang, ora tutup jendela. Dolan nang ngarep teras, dolan nang isor tritikan, kuwi bahaya banget. Lah niku Ummu Sibyan kuwi nggoda siji maring bayi. Mulane bayi ibu terutama mbak ma kudu dielmoni. Jenenge wong duwe anak ya kudu ilmune akeh. Wayah magrib bayine aja gletakan. Dibopong, digendong, dipangku karo diwacana Quran, karo disolawati. Siji. Para Mas sampean calon suami diweling bojo lanang ya kudu ngerti perkara permetengan. Ini darane apa sih? Bojo lanang ya kudu ngerti ilmu permetengan. Ketika bojone sampean hamil dikandani apa? Wong wadon ketika hamil dolan nggone kancane kena, dolan nang nggone dulure boleh. Misalnya lagi hajatan ibune wong dulur ya paling ora ya rewang-rewang. Iya. Rewang ketika lagi hamil boleh, awan-awan, wengi-wengi kena ning aja nginep. Aja nek bisa aja inep-inepan, aja nginep. Mergane nek cara ilmu Jawa wong hamil kok senenge inep-inepan omahe wong, mbuh kowe tanggane, mbuh kowe dulure kok senenge nginep-nginep rewang ya kena rewang. Rewangi jenenge dulur ya paling ora ya secara tenaga ya kita saling membantu. Monggo rewang racang-racang Lombok napa Lombok dan sebagainya monggo silakan, tapi welinge para sepuh aja nginep-nginep. Kowe marai bayine enom bae. Kowe marai bayi nek enom. Loh, pelajaran kayak ini nang SMP ora ana Bu, nang SMA mboten nonton, tapi kudu ngerti, kudu paham. Turu kemurep ora pareng, kowe direp-repi setan. Karena posisi tidur tuntunan Kanjeng Rasul adalah satu. Kanjeng Nabi niku tidurnya mboten nopo mewah mboten. Lah hari ini kita kan nek turu bae ngojari kasur babut mendut-mendut. Sing pire dhuwure 7 meter. Lho Allah, begitu awak tiba nang kasur langsung ndul. Ya Allah, pada berlomba-lomba mangan enak turune kepenak. Kanjeng Nabi idola kita, Kanjeng Nabi gatolan kula jenengan. Gadolane kula jenengan kita ngikut Kanjeng Rasul, tapi nyatanya apa? Tidur Nabi mboten serba mewah. Rasul sugih-sugih. Kanjeng Nabi niku sugih, nyatane nggarwa Sayyidah Khadijah. Nggarwa seorang janda. Napa Bu? Mahare ora terima katrok kolor. Mahare ora terima sarung cap gajah meriang.
Sayyidah Khadijah seorang janda umur 40 tahun, tapi kanjeng Nabi orang nyepelek na seorang janda. Orang kaya kalau jenengan lara ndak iki. Sing penting di pojok, ora kudu sing mewah-mewah. Lho. Kanjeng Nabi orang nyepelek na sapa-sapa termasuk seorang janda. Sayyidah Khadijah dinikah kanjeng Rasul mahare apa? Mahare adalah satu, walaupun seorang janda dinikah kanjeng Rasul niku Sayyidah Khadijah, mahare adalah 20 ekor unta. Niku sing keton. 20 ekor unta, ora kambing, unta. Nek cara siki ya cara nggone kula jenengan ya sapi lah. Sapi sing metal. 45 juta. Lah niku unta gedene kaya niku, unta sing siap jual, unta sing cilik-cilik mboten, unta sing siap jual. Niku satu unta harganya 35 juta, ping 20 700 juta. Randa dimahari 700 juta. Lah nek perawan sepira? Apa mung terima I love you? Kadang wong lanang ngomong sing wadon de I love you, makasih lah. Kayong murah temen mung ngomong napa I love you. Wong wadon nduk regane larang. Kanjeng Nabi dawuh al mar'atu imadul bilad, idza saluhat saluhal bilad, fa idza fasadat fasadal bilad. Wanita adalah tiang negara, ora tiang belik. Tiang negara, ora terima tiang kuda, tiang negara. Apik wong wadone, bagus negarane. Rusak wong wadone, remuk negarane. Kok bisa guys? Karena wanita adalah calon ibu, dan ibu adalah pendidik pertama bagi calon-calon pemimpin masa depan. Ibu adalah sekolah pertama, sekolahan pertama, pendidikan pertama, tarbiyah pertama, madrasah pertama, pemberi pelajaran pertama bagi calon-calon bupati kita, bagi calon-calon menteri-menteri kita, bagi calon-calon kiai-kiai ulama-ulama besar kita. Allahumma mulane wong wadon regane larang. Mulane rumuse adalah nek ibune apik anake mesti apik. Tapi nek bapak ketok sing apik ibune ora apik, anake urung tentu apik. Diteleng mawon, nek ibune apik anake mesti apik. Nek ibune bagus anaknya mesti bagus. Mergane apa? Pemegang kunci dari keberhasilan kesuksesan seorang anak soleh solehah adalah di tangan seorang ibu, di tangan doa seorang ibu, atas dasar priyatine seorang ibu. Allahumma lu. Kanjeng Nabi mahar dengan Sayyidah Khadijah 700 juta, kira-kira wong nyatane onta 20. Berarti Kanjeng Nabi nopo kaya raya? Iya, walaupun kaya Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi ora bingung perkara rezeki mboten. Tapi hidup Rasulullah sangat-sangat sederhana. Tidur orang kasur bobot mendut-mendut ora. Tapi nopo tidur Rasulullah adalah ambil pelepah kurma, ambil kulit pohon kurma, pelepah kurma digaringaken, ditata untuk dipan Kanjeng Rasul. Tidurnya di bawah Kanjeng Nabi beralaskan apa? Pelepah kurma. Kanjeng Nabi tidurnya Kanjeng Nabi miring kanan, miring tangan, posisi terbaik tidur ala baginda Kanjeng Nabi. Makan Kanjeng Rasul pakai driji 3, 1, 2, 3 niki. Makan Kanjeng Nabi sunnah Rasul pakai driji 3, 1, 2, 3. Ini simbol ketidakserakahan. Ambil ya kan setitik. Beda kalau driji 5 maju kabeh reok. Kena kabeh driji 5. Driji 3, nah sayang driji 3. Tapi kan orang kabeh kena ditiru langsung. Soalnya apa? Nek hari ini kita ayo kita serentak makan driji 3. Lah sing dipangan soto, lah sing dipangan bakso lagi panas-panas saya dikobok sisan, aduh arep ya, bubur ayam nah dikobok driji 3. Ndak semuanya. Maksudnya apa? Yang ngerti tempat dan waktu. Kapan kita pakai driji 3, kapan kita pakai nopo sendok, kan seperti itu. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tidur seperti itu, makan seperti itu. Kanjeng Nabi alon-alon gini nggih.
Niku Kanjeng Rasul bukan orang miskin, jeng Nabi mboten miskin, tapi hidupnya sederhana. Sederhana adalah gaya hidup. Sederhana adalah gaya hidup. Sebetulnya tidak ada orang miskin, tidak ada orang melarat, tidak ada. Di Quran dikatakan adalah wong sugih dan wong sing berkecukupan. Kecukupan manggone nang ati. Akeh wong sugih ning ora kecukupan, kurang baik. Duwe siji kepengin loro, duwe loro kepengin telu. Wong sugih tapi ora kecukupan anak. Tapi wong ora duwe, terus wong ora duwe bandet tidak sekaya orang kaya raya niku, tapi nyatane anaknya mentas kabeh. Anaknya dadi wong kabeh lang sing dadi cempek. Anaknya sekolah kabeh. Tapi dina-dina nompok serba kekurangan, tapi nyatane kecukupan, kekurangan tapi kecukupan. Cukup nggo ngurusi anak, cukup nyekolahna anak, cukup nggo bahagiana keluarga. Mergane yang namanya mulia, yang namanya senang utunang banda kulon jenengan itu adalah alat, tapi sejujurnya adalah yang namanya bahagia manggone nang ati. Sugih pun manggone nang ati. Laisal ghina an hasratil arad walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih bukan terletak berapa banyak harta kita, tapi yang namanya kaya manggon seberapa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kepengin apa keturutan, iya. Kepengin apa manusia dicukupi kebutuhan, tapi urung mesti kepenginan menungsa, karena kepenginan adalah sumber dari penderitaan. Tulis nggak status WA. Keinginan adalah sumber dari segala penderitaan. Maknane wong duwe kepenginan monggo, wong duwe karep silakan, tapi kan kudu gelem prihatin, kudu gelem rekasa. Maksudnya seperti itu, kudu gelem menderita. Kepengin motor, kita gajian sebulan 2 juta 3 juta, prihatin. Madange sepira, jalan-jalan dikurangi, dicelengi. Kepengin motor kan menderita, ya kudu gelem prihatin. Sing maune panganane sing enak-enak spaghetti, mangane burger, ya siki ya bulet. Kudu gelem menderita. Wong siki pengen apa-apa tapi dipol-polna oleh seneng-seneng mangan sedina ping 7, be kudu nganggo endog, dadar, kudu nganggo ayam, nek ora ayam ora. Kepriwe laku priyanti, nek apapun kita, keinginan adalah sumber dari penderitaan. Artinya apa? Kebanyakan keinginan yakin menderitane. Lah saya punya keinginan masulin monggo, tapi kudu gelem prihatin. Aja dipol-pol nale duwe keinginan, pol-pol nale duwe kesenengan, nafsu kedulurung raga singkat tempuh. Rumahnya kan seperti itu. Silakan punya keinginan, tapi diimbangi dengan laku prihatin. Duwe motor kepengin mobil, duwe mobil kepengin ambulan. Ditakoni teneng sampean temen ambulan ben melayune banter ana lampu merah bisa nerobos. 2 bulan kepengin motor mabur, 2 motor mabur kepengin bandara sisan. Manusia umpama diberi yang namanya 2 gunung emas, apakah mengucapkan terima kasih? Apa cukup? Enggak. Waribasan gunung emas diparingi, menungsa tetap kurang dan kurang. Yang namanya kaya raya bukan menggonang berapa banyak harta kita, tapi seberapa besar rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma nggih kan seperti itu. Mulane KPKP di ilmu inilah calon-calon pemimpin masa depan. Siji, doakan anak-anak kita bar maghrib tawasul dulu. Apa pentingnya tawasul? Pentingnya tawasul adalah ilmu tempel, karena kita bukan orang yang selalu dekat dengan Allah. Mulane dekatlah dengan orang yang selalu dekat dengan Allah, punya orang dalam. Mulane fungsi ini tawasul seperti itu. Ila hadratina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa hadrati wa li al-Fatihah, summa ila hadrati ihwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabat wa tabi'in. Sapa-sapa ulama-ulama kita, Syekh Abdul Qadir Jailani al-Fatihah, Mbah Hamid Kacoran Fatihah, Mbah Kiai Muntaha Wonosobo kali beber Fatihah. Seluruh silakan jenengan apale sinten di Fatihah sedoyo. Rampung para kiai kulon jenengan, ulama kulon jenengan, wali kulon jenengan, nembe maring anak-anak disebut jenenge bar maghrib niku, bar salat maghrib zikiran tawasul Fatihah maring anak-anak. Minimal Fatihah diwaca ping 7. Disebut jenenge anak jenengan berapa? 3 masolin ya telu ping 7 selikur Fatihah di alamatna. Ya Allah, muga-muga anakku sapa misale. Sapa nak jenengmu?
Oh Kliwon misalnya wis muga-muga anakku si Kliwon dadi bocah sing pinter, sing ngalim, sing bener, sing apik karo wong tua, mulia nang wong tua. Fatihah, Fatihah, Fatihah. Anak wadon siapa jenenge misale Zainab, anakku wadon ya Allah muga-muga si Zainab dadi bocah sing pinter, sing salehah, sing alimah, ahli ibadah, pengen tu garwa sing saleh ya Allah. Fatihah, Fatihah, Fatihah ping 7. Ping 7. Saya tanya Mbah Yai, dasar pitu niku napa Mbah Yai? Dasar pitu adalah umure menungsa jebule mbak mung 7 dina tok Mas. Umure menungsa cembulek mung 7 dina. Lah kula 22 tahun Mbah Yai. Iya. Kowe sikir 22 tahun lah umur mung 7 dina tok. Maksudnya Kiai nek ora mati Senin ya Selasa, ora Selasa ya Rebo, ora Rebo ya Kemis, ora Kemis ya Jumat, ora Jumat ya Sabtu, ora Sabtu ya Minggu. Di hari-hari itu saja mung 7 dina. Syukur-syukur ping selikur, syukur-syukur ping 40 Fatihah. Sebut jenenge di anak-anak nakal bisa jadi nang wong tuane babar belas ora tahu dikirimi Fatihah. Termasuk Mas nek jenengan bojone cerewet ya difatihai. Cap lho iya. Ndi ana bojo cerewet bisa jadi ora tuh dikirimi Fatihah. Kula takon, kula kan sisan tanya, Mbah Yai niku ben bojone ora cerewet pripun Kiai? Gampang nak. Kowe besukan kowe kan bisa nembang nggih Kiai. Bayate ra nggih. Besok nek umpama kowe duwe bojo, kowe nyawang bojo ketika bubu bareng. Sunah Kanjeng Rasul adalah romantis dengan istri. Disawang wajah istri, ditembangi. Kowe kan seneng nembang, nggih kula seneng nembang. Ya wis ben tambah romantis. Lho kowe gitaran ora bisa, nggih Kiai. Ya ditembangi bae. Cekel pipine. Aduh. Lemes besti. Oh ya. Nadanya sepira ya. Sampai ajal menjemputku kita warai caranya romantis karo bojo Mas. Romantis dengan istri, membangun keharmonisan dalam rumah tangga itu sunai Kanjeng Nabi. Oli ganjaran cekel pipine dek Gimas ya Allah. Dan menjadi bidadari cintamu Rabbi langul asmaul husna tusabbih lahul aqwan ilaihi yarji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا ضيبك يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى
ya Rasulullah. Sing seneng model almarhum Ustadz Jeffrey cekel pipine bojo setiap keindahan perhiasan dunia hanya istri salehah perhiasan terindah. Roma Irama monggo pakai yang lagu Bidadari Surga versi Ustadz almarhum Uce monggo silakan. Alhamdulillah sing penting romantis rampung romantis Kiai nopo Kiai wis bubu bojomu nggih Kiai cekel lambene cek ya jadi tarik lah masa dipetrot dicekel cekel jeg terus Kiai ditembung karepe apa ming bojomu ya muga-muga nggih Yai ya Allah muga-muga bojoku sing aja cerewet aja kaya radio bodol ditembung mbon Kiai ya wis napa Kiai Fatihah ping pinten ya ping 7 lho kan antisipasi lha misale Fatihah ping 7 kasih cerewet bae ya diwacana Yasin berarti gawan pabrik berarti lah nggih Kiai ngoten siji Bu doakan anak-anak kita. Tidak ada anak hebat, tidak ada anak sukses tanpa doa orang tua, terutama seorang ibu. Bahkan pangapunten ulama Yaman, ulama Hadramut. Ulama niku kan Hadramut Yaman niku kan kotane para wali. Lha niku ketika ada seseorang minta doa lewat air. Syekh, saya minta doanya lewat air ini. Apa jawaban Syekh tersebut? Saya kasih air kamu. Nggih, Syekh. Tapi ini air tak kasih, nggih, Syekh. Kamu masih punya ibu, masih Syekh. Bawa pulang. Loh, tapi saya minta doa pada jenengan. Iya, saya ridai. Tapi saya tidak akan rida. Allah pun tidak akan rida kalau ibumu belum ridha. Bulan nih kamu pulang, kamu masih punya ibu, masih. Ambil air ini, bawa pulang. Mintalah doa kepada ibumu. Mintalah doa kepada ibumu. Kalau kamu sudah sukses, jangan lupa berilah dan belikanlah ibu sendal. Setidaknya surgamu tidak tergores dengan batu. Itu seperti itu, jagalah surgamu di telapak kaki seorang ibu. Maksudnya nang ridane seorang ibu. Allahumma luar biasa. Siji, doakan kebaikan. Nomor 2, hindari doa elek, hindari kata-kata kotor maring anak. Saya sejege urip nang alam dunya 22 tahun hari ini, besok April 2023 umur 23 tahun. Oh. No.
November. Bojo-bojo jar-jare gampang apa? November, Desember, Januari, Februari, Maret, April, ya setengah tahun maning lah. Genap 23 bojo bae. Gampang, bojo gampang. Bojo niku syaratnya namung kalih ya Mas, kalih sinten. Si aku pun terdiam. Iya. Mencintaimu memanglah nyata, tapi memilikimu hanyalah kata-kata. Asik. Selebeo. Siji, doakan anak-anak kita. Doakan anak kita semua. Nomor 2, hindari kata-kata kotor kepada anak. Saya selama hidup di dunia 22 tahun saya hidup, insya Allah tidak pernah mendengar ibu saya ngomong kasar kali kulo. Gedene lengup, gedene maning goblok, ndak pernah. Bocah goblok banget, ndak pernah. Karena apa? Kata-kata ibu, mbuh kue apik, mbuh kue Allah, dadi doa kepada anak. Ada seorang anak umur 7 tahun, namanya Abdurrahman. Abdurrahman ini punya ayah namanya Abdul Aziz. Abdul Aziz ini adalah seorang yang cinta dengan ulama, ngefans dengan para ulama, karena memandang wajah ulama adalah ibadah. Dosane rogol. Mulane nek jenengan kepeng dosane rogol, pandangan nyong Bu. Iya. Ini sedikit mau. Lah, karena memandang wajah ulama, memandang wajah ulama Habib Lutfi bin Yahya, memandang wajah-wajah guru-guru kita adalah ganjaran gede, dosane ambrol, setan melayu kami gilan. Allahumma niku mulane sampai cinta dengan ulama supaya hadir di dalam rumahnya untuk membarokai dalam griya. Mairene napa? Ulama-ulama Mekah Madinah dikumpulaken supaya rawuh berkahi rumahnya sinten? Abdul Aziz, bapaknya Abdurrahman. Otomatis seorang istri di dapur masak-masak untuk menjamu para tamu. Wong sing rawuh adalah balung-balung gede kabeh, sing rawuh adalah wong agung kabeh. Masak-masak kudu kata tur enak kabeh, berusaha semaksimal mungkin untuk memberikan kebaikan kepada seorang tamu. Ibu Abdurrahman masak sedina sewengi, saking kadahe, saking kudu akeh, kudu enak dan sebagainya. Masak sedina sewengi untuk menjamu para tamu-tamu. Rampung masakannya matang, masakannya sudah matang. Abdurrahman usia 7 tahun, jenenge bocah, kang luar rumah, kang jaba umang gawa pasir, dipopong pasire, seadanya makanan disiram pasir kabeh, sor. Ya mubah kabeh. Ibune umpamane jenengan sing dadi ibune Abdurrahman, jenengan masak, ana gule, ana sayur apa, disiram pasir kabeh nang puterane jenengan. Kira-kira jenengan mengeluarkan kata-kata apik apa kata-kata ora apik? Iya. Kata-kata kotor apa kata-kata bersih? Kata-kata kasar apa kata-kata halus? Kucang nyirami karo pasir panganan gawene angel, suwe uli mateng, wis mateng ngerti siram pasir, bocah kaya anake setan. Anake dewek darani anake, berarti jenengan ibune. Iya. Wong anak kedek darah anak setan, berarti sing ngomong ya wong tuane setan, wong anak darah anak setan. Lah tapi tidak dengan ibune Abdurrahman marah. Ibune Abdurrahman marah ya sapa wong ora mangkel lah. Wis masak angel kesuwen panas anapa kesel keringetan kesel anapa biayane mahal barang mateng disirami pasir sapa wong ora mangkel wajar, marah wajar. Ini adalah ekspresi emosi manusia, ketawa, guyu-guyu, lakak-lakak, mesem pendem, mesem lumrah, kemudian nangis, kemudian langsang nopo mripate eluh, netes eluh cendol dawet dan sebagainya. Ini ekspresi jiwa manusia, harus punya kita. Ini ekspresi emosional manusia. Marah mas, siapa wong ora marah, wong kaya gue kabeh mesti marah. Masak angel gari disirami pasir, marah silakan, tapi seperti ibunya Abdurrahman marah, tapi kata-kata sing enak tur donga sing apik. Apa kata ibunya Abdurrahman?
bocah kok pintere ora kaya anake sapa ya bocah kok pintere kaya ngana minggat dikon minggat tapi kan orang muka kata-kata niku ngana minggat urusan nang kene ana Mas ngimami Masjidil Haram deling-eling kata-katanya apa dengan marah mengucapkan ngana ngimami Masjidil Haram umur 7 tahun disabda nang ibune ngana ngimami Masjidil Haram hari ini jenengan sholat disanding di hadapan Ka'bah fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram wong nang kana ana inna awwala baiti wudi'an linnasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wujude Ka'bah bangunan awal sing diberkahi karo Allah kita ngiblat teng Ka'bah kita nderek salat teng Ka'bah kita salat teng Masjidil Haram sing ngimami Masjidil Haram kulun jeneng salat di sana apa siapa beliau ketika dulu umur 7 tahun 25 tahun berlalu peristiwa itu hari ini yang menjadi presiden Masjidil Haram Masjid Nabawi adalah Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais terkenal Syekh Abdurrahman As-Sudais jenengan buka HP teng YouTube tulis mawon Syekh Abdurrahman As-Sudais aja ndelengi KDRT bae mulane tontonan para ulama tontonan para kiai kita memandang wajahnya adalah ibadah apalagi mendengarkan fatwanya apalagi mendengarkan bacaan Qur'annya ya Allah imam besar Masjidil Haram presiden ketua kepala Masjidil Haram Masjid Nabawi adalah Syekh Abdurrahman As-Sudais nama lengkapnya Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais orang kalau sekolah di Mekah Medina di Maroko jenengan misalnya sekolah di Maroko niku kudu ngerti silsilah bapak minimal 3 syukur-syukur 4 misalnya jenengan namanya siapa bin Sapa bin Sapa bin Sapa Ulin bin Muhammad Darto bin Nuruddin bin Embuh ngerti jadi misalnya kayak ini kula mandan ora ketemu nang Maroko ketemu wong bin papate ora ketemu tapi karena yang kula belum tanya ngaten tapi kalau sekolah di luar negeri itu binnya 4 sapa jenengmu bin sapa bin sapa bin sapa jalur bapak bin sapa bin sapa bin sapa jalur bapak Syekh Profesor Dr. Syekh Abdurrahman bin Abdul Aziz bin Muhammad As-Sudais ini jenengan buka HP-nya YouTube dibuka tulis Syekh Abdurrahman As-Sudais ya Allah piyayi ning ganteng banget ratulah piyayine bagus ya Allah suarane apik piyayine alim piyayine hebat ganteng bagus apalagi nek nganggo ngagem kaca tinggal niku ya Allah irunge mbangir persis irung kula niki Bu radolah kulo cinta dengan ulama-ulama Mekah Medina niku imam besar niku terutama kulo cinta idola niku Syekh Bandar Balila nadane bayati Mas Syekh Bandar Balila tulis mawon teng YouTube Syekh Bandar B-A-L-E-E-L-A Balila Syekh Bandar Balila tulis mawon Syekh Bandar Balila nada bayati Bismillahirrahmanirrahim nadane bayati kulo seneng sangat طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا ذكرى لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى يا الله قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا nadane Syekh Bandar Balila kecintaanku lo Syekh Bandar Balila lagune bayati next Syekh Abdurrahman As-Sudais Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin nah yang niku mazhabnya Maliki mazhab ono papat sing masyhur satu mazhab
mazhab Maliki, 2 mazhab Syafi'i, 3 Hambali, 4 Hanafi. KPKP bener, KPKP bener. Cuma kita di Indonesia mayoritasnya adalah penganut ahlu sunnah wal jamaah ala nahdlatul ulama, derek mazhab Imam Syafi'i. Walaupun nanti ada intikal mazhab, kita jual beli pakai mazhab yang lain. Kalau mazhab Syafi'i jual beli di minimarket ora sah. Kalau pakainya mazhab Syafi'i, soalnya kuduannya ijab kabul. Jual beli di Indonesia itu pakainya mazhab yang lain, bukan mazhab Syafi'i. Ini namanya intikal mazhab, maksudnya perpindahan mazhab. Mulanya semuanya dipakai, caranya masing-masing. Kalau kita kokoh dengan mazhab Syafi'i, kita jual beli di Indonesia ora sah, terutama di minimarket. Soalnya kan tut nganggo niku barcode, tut wadai bayar, tut wadai bayar. Kalau jual beli cara Imam Syafi'i adalah kuduana ijab kabul. Saya beli Pampers, misal saya beli Pampers, saya beli Yura Softtek lah, cokon jelek banget. Ya saru anu barang itu kuke kan anu benda barang. Saya nek jeneng ta minimarket ora usah nek dut bayar ora usah. Nek cara Imam Syafi'i kuduane ijab kabul. Ijab kabulnya apa ya, ditembung. Saya beli ini dengan uang seperti ini, dibayar tunai, sah. Oke, pulang baru sah jual belinya. Tapi kan kita intikal mazhab, jadi semuanya dipakai, kita pakai mazhab Maliki, tapi kita mayoritas dan seluruhnya rata-rata kita pakai mazhab Syafi'i. Sholatnya Imam Malik, mazhab Maliki, terutama ulama-ulama Maroko Maliki. Maroko gampang ngapalaken, orang-orang Maroko Maliki, orang-orang Maroko pakainya mazhab Maliki. Sholat di Maroko itu rata-rata seperti ini. Allahu Akbar. Jenengan aja kaget, neng jenengan teng YouTube buka sholat cara orang Maroko. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Mime pendek, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tekan waladhdallin. Amin. Suratan pendek rampung, baru gue ketika subuh misalnya rakaat kedua napa suratan pendek rampung langsung kunut. Jadi kunutnya mazhab Maliki sebelum ruku, rampung suratan pendek langsung kunut. Nah, rampung kunut kan. Kalau mazhab Syafi'i kita Allahu Akbar. Nah, terus Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahnya jahar, dikeraskan. Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim. Mime panjang. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in waladhdallin. Amin. Suratan pendek rampung. Allahu Akbar rampung. Sami'allahu liman hamidah nembe kunut. Ini mazhabnya Imam Syafi'i. KPKB bener, cuma kudu ngerti papan, tempat dan situasi. Mazhab Maliki dipaksakan di Syafi'i malah dadine fitnah. Contoh, misalnya kulo pulang dari Maroko, saya di sana pakainya mazhab Maliki. Ketika saya pulang ke Pemalang, karena di Pemalang yang mayoritas Syafi'i, Mas Uli ning imami jenengan baru pulang dari Maroko. Siap. Mangkat lo. Luruskan sof. Makmume mung lorok luruskan. Subuh sih. Ya. Allah. Kenapa panjang ini? Allah. Karena nang ati karo niat. Allah, saya niat nang ati mau niat saya niat. Nah, nggih. Allahu Akbar. Ngene niki kula pakainya seperti ini. Langsung Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tekan Maliki Yaumiddin. Subuhan rampung suratan pendek langsung kunut sing mburi. Soalnya imamnya beda dari yang lain.
rampung salat ISIS kon diarani ISIS jere ISIS teroris dan sebagainya dan maka ketika kita ke Mekah, ketika kita Masjidil Haram, Syekh Abdul Nasir kan mazhabnya Maliki, ketika kemarin ngimami sholat di Istiqlal Jakarta pakainya mazhab Syafi'i. Soalnya apa? Mayoritas Indonesia pakainya Syafi'i, menghormati. Walaupun di Mekah beliau Maliki, mazhabnya Maliki, tapi ketika di Indonesia ngimami di Istiqlal, Masjid Istiqlal, karena kita dalam mayoritas mazhab Syafi'i, beliau menghormati, pakainya mazhab Syafi'i. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yaumiddin. Kok kunute setelah ruku baru kunut, menghormati. Jadi orang kena gontok-gontokan, orang kena kokok-kokok niku mboten saged. Wong nyatane Imam Masjidil Haram ketika sholat di Indonesia tetap mengikuti aturan di Indonesia, mayoritas di Indonesia pakainya mazhab Syafi'i. Soalnya apa? Nek toh pakainya mazhab Maliki, bok nanti ada fitnah di antara kita. Kayak mengundi kayak masa kita beda, kayaknya sholat ora sah dan sebagainya. Nanti akan timbul fitnah. Nanti akan timbul sholat ora sah kayak jajak kayak masa kunut sedurunge ruku gula sholat ora sah. Inilah kan karena apa? Kedangkalan kita, anggone kita mencari yang namanya ilmu sehingga gampang mencap orang lain, menjas orang lain, memfitnah orang lain. Karena apa? Bukan apa-apa, bukan siapa-siapa, tapi salahkan diri sendiri, masing-masing. Shallu ala Muhammad. Nomor 3, dadi wong tua Bu aja gampang banding anak. Setiap anak punya keterampilan bakatnya masing-masing. Anak iwak dipaksa kon menek wit kelapa ya keton gobloge. Iwak dipek nopo paksa kon menek wit kelapa, tapi ikan jenengan ditaruh di air, orang mawi direwangi, orang mawi diwarai langsung bisa renang dengan sendirinya. Setiap anak semua kita di hadapan kita semuanya, anak-anak kita kabeh punya bakat masing-masing. Gak diteleng mawon ibune tonton anak-anak bocah zaman cilik senengan dolanan pistol, yang mesti ini gede nih besok dadi dokter. Ya. Kayak bocah wong zaman cilik senenge dolanan sutil, dolanan solid niku sutil, yang bar gede ya ketone dadi apa ya? Polisi. Dan sebagainya. Tonton. Wis bocah senenge apa ya? Ditongana yang muga-muga cita-citane bocah tercapai sing apik sing soleh-solehah Allahumma. Aja gampang banding-bandingake. Setiap anak punya bakat dan keterampilannya masing-masing. Di sekolah pun begitu. Orang kan dipaksa kon kudu nilainya 100 KB matematika. Orang bisa. Setiap anak punya apa IQ masing-masing, punya jatah IQ-nya masing-masing, punya keterampilan masing-masing. Ada anak sing down di matematika tapi hebat di seni, ada bocah sing di IPS-nya mantep, di IPA-nya kurang mantep, ada. Ya karena punya apa? Keterampilannya, pola pikirnya, punya kesenangannya masing-masing. Bocah matematika senengnya tulis menulis, biasanya orang patia seneng dolan. Lah sing bocah sing seneng dolan, IPS mantep, sosialnya mantep, hitung-hitungan ya kendro. Ya kenapa? Karena punya bakat masing-masing. Orang kan dipaksa-paksa kabeh. Mulane guru mau sebatas menyembahkan ilmu, wong untuk melatih adab dan tata krama. Al adabu fauqal ilmi. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Ilmu sangat penting. KPKP butuh ilmu, tapi ada yang lebih penting dari ilmu. Apakah itu? Yaitu adab, sopan santun, tata krama. Allahumma. Nadanya ros. Saya dipeling apa ya? Dipesan nih oleh Mas Panitia untuk muter kotak untuk pembangunan apa Mbah? Masjid nggih Solo Ganggeng. Nah, katuran ini nyung ora duit. Enggak, kataran panitia kita sholawatan muter sorban. Tenggulurin Mas. Mriki Mas. Tenggulurin. Nggih, tenggulurin untuk masjid. Oke temen duitmu ya Mas. Iya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bangunan masjid Allahumma dadi. Ora usah ngelang dongane Allahumma dadi. Innallaha wa malaikatahu
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قد كالمياس قد كالمياس قد كالمياس قد كالمياس يا عمري يا حسين الباني كاليسر وانت أهل الناس في نظري جل من سواك يا طارق المعرفة ugo hakikat man sing rasane ya Rasulullah قد أنصح لي أبي ورمتني حسنها أمي وأرشدني Sallu ala Nabi Muhammad. Niki namanya nada rosna. Jadi kalau kamu adzan sholat di masjid
Satu paket nadanya ndak masalah, dari tarhimnya, dari adzannya, dari puji-pujiannya, satu paket ora masalah. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya Rasulullah. Tarhimnya, baca Qurannya satu nada bisa. Terus la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Adzan nada yang sama bisa satu paket. Allahu akbar, Allahu akbar, satu nada bisa. Puji-pujian, sholawatan satu nada bisa. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kayu jati kayune manur Taman Sari, muga tambah makmur. Kayu nangka godhonge bayem, desa kutang berkah ayem tentrem. Godhong maone godhonge monggur Taman Sari, berkah panjang umur. Godhong jati nanggon peteng warga Taman Sari, ayu pada meteng. Nah, Allahumma ya. Ya, pokoke nini randa bingung. Muga-muga sing urung pikantuk jodoh enggalo kepanggi jodoh sing tepat, bukan yang cepat tapi yang tepat. Kula matur karo Kiai kula, Mbah Yai, kula misalnya kepengen bojo, pripun cara jenengan agar saya punya istri yang ini gampang. Nek kowe kepengen di bojo sing kebri-kebri wae, apapun istrimu adalah kamu sendiri. Artinya apa? Bojo adalah cermin. Nek kowe dadi pengen duwe bojo sing soleha, ya kamu dulu yang jadi anak yang soleh. Nek kowe kepengen duwe bojo sing eman, duwe bojo sing loman, kowe dingin dadi bojo sing loman. Artinya apa? Istri adalah istri. Nek tukang ceramah ya bojone ya serampang sorban do Mas. Sokan jenenge memprovokasi. Aja kayak gue Mas, aja kayak gue, mboten pareng. Siki nek nyong bojo karo pada penceramah lah gawe anake kapan? Yang pada metu kabeh, sing wadon melunga, sing lanang lunga, kok ketemune kapan? Di balik suami yang sukses ada doa istri. Mulane wong lanang ya kerja, wong wadon ya kerja. Maknane aja pada leha-leha kabeh. Wong lanang kerja banting tulang, peras keringat, panas-panasan, udan-udanan. Ibu di rumah ya kerja. Kerjanya apa? Ndonga. Ambil air wudu, sholat duha, doakan suami kita, ya Allah paringono bojo kula gampang rezekine, selamat perjalanane, nganti kondur pindah pikantuk rezeki sing kathah barokah. Allahumma niku kabeh penting. Bojo aja mung turu-turu tok,
Wong lanang ya jemung kendang-kendang kultok. Siki wong lanang nyong pengen duwe bojo telu. Wong sing siji tek kon lunga maring Taiwan. Wong sing siji kon maring Hong Kong. Wong sing siji nggo nang omah peranting ngumbahi piring. Yalah. Bojo kaya niku ya arif. Arif wong lanang kaya gue. Nggih, ketika PKP penting. Apapun suami jenengan, apapun istri jenengan adalah gambaran jenengan pribadi. Maka saya diweling kowe duwe bojo kaya ngapa tergantung kowe-ne dhewek. Ngoten Kiai. Iya, karena istri atau suami adalah cermin hidupmu sendiri. Allahumma. Maka nek kowe kepengin bojo sing kaya posisikan dirimu sendiri karena istri atau suami adalah cermin dirimu sendiri. Lah kula kepengin anak sing saleh pripun Kiai? Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Rumus anak soleh-solehah, kamu pengen punya anak soleh-soleh? Nah, nggih. Rumusnya adalah jari Kanjeng Rasul, napa? Birru abaakum tabirrukum abnaukum. Nek hari ini kowe dadi anak mulyakna wong tua, bekti karo wong tua, ngajeni karo wong tua, besok kowe duwe anak ya anak sing apik karo kowe, ngajeni karo kowe, bekti karo kowe, mulyakna karo kowe. Allahumma. Tapi nek hari ini kowe wani karo wong tua, sekecap wani gentak wong tua, wani nglarani atine wong tua. Lah dalah. Ono anak wani karo wong tua. Ono anak wani bentu karo wong tua. Sewu pintu kesuksesan ditutup glek karo Gusti Allah. Sekecap rong kecap wani gentak wong tua, ngati-ati. Anak wani karo wong tua, besok diwales karo Allah. Kita punya anak pun anak kita wani karo kulon jenengan. Kenapa? Tanduran kulon jenengan. Napa Pak? Ya Allah. Niki mangke disahaken Pak. Oh. Mahar Nduk. Saya terima nikahnya. Aduh, sore lemes. Marai dengkule les-lesan pokoknya. Ini kok kan. Sarang donga bismillahirrahmanirrahim. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngeliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga diparingi selamat. Allahumma, karena doa ini cara Jawa tapi ini tujuan kita. Allahumma kok katra kitri kon padang anang ini artinya berusaha. Wong yang donga ya usaha tok ora gelem donga tandane wong sombong ora butuh Gusti. Kerja lembur bagai kuda sampai lupa orang tua. Iya kan? Kerjaan wonge ora gelem donga sombong, ngungkuraken Gusti Allah. Karena Gusti Allah sing maringi kecukupan nang ati, kecukupan nang banda kula jenengan. Nomor loro, mung donga tok ora gelem kerja ya arif. Arif. Donga-donga tok ya Allah, donga ya penting-penting tapi ini kelang kegerakan dia percuma arif. Ya Allah, kula nyuwun duit rong gepok tiba kang langit. Ya jane ya tiba brok duitnya semene kan duit tapi kan ana lantaran apa lantarane panitia lantaran siapa lantaran jenengan sing sami dako untuk pembangunan masjid Solo Ganggang Bu Iza kan butuh lantaran apapun kita butuh lantaran rezeki tiba ya karena lantaran kita mulai ya gara-gara lantaran kita hebat ya gara-gara lantaran ilmu tua ya gara-gara lantaran apapun butuh lantaran sopo kanca batir lantaran siapa dulur tangga teparo lantaran siapa wong liya lantaran siapa guru-guru kulun jenengan wong tua kulun jenengan nganti urip be lantaran siapa ya wong tua kulun jenengan ditandur nang bapak digedhekna nang seorang ibu lantaran siapa lantaran wong tua kulun jenengan ya kabeh dari Allah semuanya kabeh kang Allah mati ya karena Allah urip karena Gusti Allah dadi nang dunya karena Gusti Allah tapi kan karena Allah iya lantarannya apa lantaran wong tua lantaran siapa kanca batir lantaran siapa dulur tangga teparo lantaran siapa kiai-kiai kulun jenengan Allahumma wong nganti kulun jenengan kenal Gusti Allah kenal Kanjeng Nabi be lantaran siapa ya gara guru-guru kulo tadi ngerti perjanjian tadi ngerti semtuturor gara-gara siapa guru-guru kulon jenengan wong tua anak telu siji wong tua sing nglairaken kulon jenengan gedhekna kulon jenengan wong tua kandung
Nomor 2, wong tua sing maringi ilmu sinten Bu? Guru-guru kula jenengan, kiai-kiai kula jenengan. Itu orang tua kita yang memberi ilmu kepada kita, memberi pengetahuan kepada kita. Nomor 3, wong tua sing maringi kemul. Siapa? Mertua maringi kemul. Aduh Jan. Iya, paringono kemul. Aduh, Masya Allah. Berapa tadi? 1.920.500 rupiah. Saya ulangi, infak pada malam hari ini alhamdulillah derek mbiyantu Masjid Solo Ganggeng 1.920.500 rupiah. Muga-muga berkah kula jenengan. Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari, Allahumma katra kitri sugi bebek sugi meri. Nomor 2, Allahumma ubat bisa nyandang ya bisa ngliwet. Allah mabutubat muga-muga diparingi selamat. Pungkasane diparingi selamat wong dongane kula jenengan sapu jagat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alhamdulillah. Apapun ono ilmune kabeh ana ilmune, muga-muga diniati ngaji nderek hormat wiyos dalem Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nderek hormat masyarakat Taman Sari, kita bersama semuanya diajak dengan Allah keluarga yang sama raba, sakinah mawaddah rahmah barokah, dzurriyyah anak-anak saleh salihah, alim alimah, rezekine lancar kada barokah, sisihna rezeki saged sonteng Mekah Madinah. Allahumma pungkasane murafaqah fil jannah, kumpul kabeh seperti ini kulun jenengan kabeh bersama Pak Kiai, bersama Pak Kadus, bersama Pak RT kabeh, kumpul-kumpul kabeh teng swargane Allah bareng-bareng. Allahumma bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Muga-muga barokah. Allahumma. Donga Pak Kiai untuk mimpin doa jenengan nggih, Kiai nggih. Jenengan mau. Oh mboten. Nggih, Kiai. Nggih. حمد يوفي نعمه يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. آمين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب المحبوب شافي الهلال فانج الكروب وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق وخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا ينسع وعمل لا يرفع وضع لا يسمع. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah anta ahdu min nasyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Allahumma adfa 'ala al-bala'a wal khula'a wal waba'a wal fahsya wal munkari wal bah wasyada'id wal mihan ma dhahara wa ma batan am baladina hada Taman Sari khassah wa buldani muslimina Indonesia amah ya rabbal alamin. Rabbana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعلوا هلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا مجيبة الندامة إنك السميع الدعاء. اللهم الطف بي في تيسير كل عشير وإن تيسير كل عشير عليك يسير. أسألك المفاد في الدين والدنيا والآخرة. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nuwun Romo Kiai dapat kula pangapunten para rawuh, mugi acara malam hari ini saestu beto manfaat barokah kula jenengan. Allahumma